I know. For evidence. Hey babes. Hi, baby. Hayi bo. Ingathi awuka-odi nje na. Hayi, kaloku bendizodibana apha kandithi sizawuoda apha. Hayi kunjani sidibane apha ngabikho nento lesayitya ke ngoku. Yho, awujonge ke into onoyitya phaa msinyane. I know. For evidence. Usitha is too right. Hayi bo, usplit wise too. Hayi, ngawujonge enye into mani. I know. For evidence. Okay ke ibhakethi. Ibhakethi sibabini. Hayi, hayi, hayi. Ngawujonge enye into mani erayithi nje into simple esinoyitya. Yho hayi andiyazi uba sawutya ntoni. Yho, Hey yazi baby ndigezela imoto ndixelele and abamakhenikhi bathi inengxaki ne-gearbox. imoto yakho. Ekwazi mos ulungisa imoto. Ukuze ndiyakwazi ulungisa imoto but sonke ixoxele mna soze ndifane nabamanyindana ndizakuxela inyani. Uyabona kukho indawo egudi ekulungiseni imoto yeyosi igudi ukufa. Unengxaki nemoto yakho kudala usehla unyuka uzama utshintsha-tshintsho makhenikhi ungade ulungelwe ilunge kule veki kwiveki elandelayo seyimoshakele i-Orchies ikhona for wena. Khawuleza ngoku uye kwibranch ekufutshane yase-Orchies bakujongele imoto yakho. I-Orchies yeyona khampani ke ungayithemba ngemoto yakho ngoba isemthethweni, iincwadi zayo zonke zisemthethweni. Dibana ne-Orchies njengangoku. Uba ngabana imoto yakho inengxaki yenye yezi zilandelayo, i-Orchies ikhona. Here in Orchies Mechanical Center, we do diagnose engine overhaul, gearbox conversion, and we also offer the following services: mechanical services, panel beating, agri-equipment, heavy generation, general automotive for both petrol and diesel using cars. We're only in Northwest Branch, Mthatha, East London, and Rustenburg CBD. In number 16 Electronic Vulindlela Heights in Mthatha, number 147 Clopper Street in Rustenburg CBD, and Main Road opposite Shell Garage in Amalinda. Okokugqibela ke singalibelanga ukhumbule kule branch ise-East London naseMthatha benza only i-mechanic abayenzi i-panel beating. I-panel beating yenziwa kwibranch ese-Rustenburg idibene ne-mechanic. Enkosi mntasekhaya, khawuleza udibane ne-Orchies.